miền côn hói hèn miền côn hói miền tại quanh hà nơi không biết thiên đập bớt sập đà ní nẹp đài miền chân nam ở với đại miền côn hói là ô bờ xa nơi không chân nam pi bòn mà phải pram không chân nam pi bòn phải pram nhà đặc chân nam là cá chân nam chở được chân nam bộ thì chẳng lo chân cái cứ là cá đang chở còn tập bộ búa và vừa ơi ca nghiệp bờ quát xa làng này bây giờ quát bộ búa nó nghe để thôi quát miền là cá thay thay mà hay là bay cá có tờ đây về lý môi tiết ha ta có cả nông nông về lý nát đại lõ được với con còn chàn cá miên cồn mình nghĩ sưu nụ tê được chứ này muốn xâm rạch chật dô cồn rồi kết bì ở với đại khát lang xâm rạp cồn nơi thường ngày nhà cốt của đôi chuyện nông nông krom kru xa hồng xối mình mình cứ chỉ rương ngốc ngủ hồng xối cứ chỉ rương đại dương ách phía sau bàn rồi ní cứ chỉ cam vị thi hồng xối bái vị chia xa ជំរាបសួរទៅទស្សនិកជនស្វាគមន៍មកកាន់សប្តាហ៍ថ្មីនៃកម្មវិធីហុងស៊ុយបាយវិជាសាថ្ងៃនេះយើងក៏មានប្រធានបទថ្មីចង់ដឹងថាតើឆ្នាំណាខ្លះដែលយកកូនហេងនៅក្នុងឆ្នាំ2023មកភ័យប្រាំចាជំរាបសួរមាស្តឺណាលីចាអញ្ចឹងតាមធម្មតាយើងមានវីដេអូចុងឆ្នាំតើឡើយយើងដាក់ដើមឆ្នាំណាគ្រូណោះដើម្បីឲ្យគាត់ត្រៀមខ្លួនចាពោះថាយកកូនជួនកាលសុខភាពគាត់ល្អក៏ទៅបើបានន័យថាទៅហូតឆ្នាំនឹងបីពើ ខ្លួនឯងចាប់ពីឆ្នាំនឹងទៅចាហើយម្យ៉ាងទៀតនៅក្នុងកាលវគ្គថ្ងៃខ្ញុំបរៀនថ្ងៃទី21 ខែមករាខ្ញុំបានបរៀនដែរថាចង់បានកូនប្រុសធ្វើម៉េចចង់បានកូនស្រីធ្វើម៉េចអញ្ចឹងខ្ញុំមានវិធីបង្រៀនដល់តាមវិជាសាស្ត្រណាគ្រូចាអង្គសុយចាតាមក្បួនអង្គសុយអញ្ចឹងចង់បានកូនប្រុសទៅបែបណាចង់បានកូនស្រីទៅធ្វើបែបណាចានៅក្នុងវិជាអង្គសុយក៏មានបរៀននេះអញ្ចឹងនៅក្នុងឆ្នាំ2023 ដើម្បីយើងយកកូនហើយហេងទី1យើងត្រូវឆែកមើលថាយើងឆ្នាំអីសិនហើយក្នុងឆ្នាំ2023គឺឆ្នាំម្សាញ់2023គឺឆ្នាំរោងអញ្ចឹងនៅក្នុងឆ្នាំ2023អ្នកយកកូនឆ្នាំ2023ល្អគឺមានអ្នកជូតមានអ្នកវោកមានអ្នកលកាអ្នកកាត់ឆ្នាំជូតវោកលកាហ្នឹងល្អយកកូននៅឆ្នាំ2023តែសម្រាប់អ្នកដែលចង់បានកូននៅក្នុងឆ្នាំ2023 ក្នុងឆ្នាំ2023អ្នកដែលកាត់ឆ្នាំលកាឆ្នាំឆ្លូវឬឆ្នាំវោកហេងអញ្ចឹងល្អជាងគេគឺលកានឹងឆ្លូវចាលកានឹងឆ្លូវក៏ណាយកកូននៅក្នុងឆ្នាំ2023គ្រាន់តែពោពោះក៏ធ្វើឲ្យការងារបោះគាត់ប្រសើរឡើងដែរអញ្ចឹងឱកាសថ្មីថ្មីប្រសើរឡើងដែរជួនកាលអ្នកនឹងកំពុងតែមានភាពខ្វះខាតកំពុងតែមានផលវិបាកនៅក្នុងការងារស្ទះការងារអីអញ្ចឹងណា ក៏គិតថាបើមានកូនតើមានលុយណាចាំកូនប៉ុន្តែបើសិនជាករណីកូនគាត់លើករិស័យរបស់គាត់ឧទាហរណ៍គាត់កាត់ឆ្នាំលកាឬមួយក៏កាត់ឆ្នាំឆ្លូវនៅក្នុងឆ្នាំ2023គាត់មានកូនថាពេលដល់គាត់ពោពោះហ្នឹងដែរធ្វើឲ្យគាត់មានឱកាសថ្មីថ្មីមកឧទាហរណ៍ថាធ្លាប់តែមួយ 1,000រៀលបាន 500រៀលឬ 1,000តែមួយខែគាត់អាចមានឱកាសរកបាន 2-3,000ក៏មានដែរឬក៏មានឱកាសថ្មីថ្មី ចូលមកដើម្បីឲ្យគាត់ហេងនៅក្នុងឆ្នាំដែលគាត់មានកូននឹងមកដែលធ្វើឲ្យគាត់ផ្លាស់ប្ដូរជីវិតគាត់ពីក្រទៅមានក៏មានដែរអញ្ចឹងនៅក្នុងខេសនេះសារៈកម្មមានបុត្រធីតាចំណុចសំខាន់ហាមដាច់ខាតកុំឲ្យឆុងអញ្ចឹងកាលណាមានបុត្រនៅក្នុងឆ្នាំដែលឆុងអ្វីដែលយើងបារម្ភខ្លាំងគឺខ្លាចនៅពេលដែលយើងកើតយើងកើតប៉ះចំថ្ងៃឆុងយើងដែរ ຈັ່ງບໍ່ຊັ້ນຈະຍັງກາດຈອງງ່າຍຊ່ອງຢູ່ບໍ່ໄດ້ឆ្នាំກະຊ່ອງຢູ່ບໍ່ໄດ້ງ່າຍໄດ້ຊ່ອງຢູ່ບໍ່ໄດ້ບາດຊັ້ນໃຈດອນກໍມີຄາຍໄດ້ຊ່ອງຢູ່ບໍ່ໄດ້ຕິດໃນເປດແດກາດອາດນັງມີຫານິໄພດອນມາໄດ້ຈັ່ງເຄີຍແດຄະຄ່ອຍຈັ່ງກາດໃຫ້ປົກບໍ່ໄດ້ສະຫຼັບຫຼືເປດແດກາດໃຫ້ຕໍປົກສະຫຼັບຈັ່ງຄືພໍປາປໍຄືໃນເປດແດຊ្នាំຊ່ອງຈັ
ាប់ម្ដាយអញ្ចឹងខ្ញុំឧទាហរណ៍នៅឆ្នាំ2025ហេតុអីខ្ញុំហាមមិនឲ្យអ្នកដែលកើតឆ្នាំកុលពោពោះអញ្ចឹងកាលណាអ្នកកើតឆ្នាំកុលពោពោះខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាគាត់ឆ្នាំកុលតែគាត់នៅពេលដែលគាត់សម្រាលគឺគាត់សម្រាលនៅក្នុងខែ11ខែ11គឺខែកុលឃើញចុងពីរហ៎ចុងឆ្នាំចុងខែតែចៃដន្យអីនៅពេលដែលការកើតធម្មជាតិគាត់កើតបែរជាកូននឹងទៅកើតមកចំថ្ងៃកុលកើតចំថ្ងៃកុលបានន័យថាកូនឥទ្ធិពលកូនធំធំជាង
chẳng con cá máu nâng thua ai mà đái bắt chim bên hai phải đòi dụ chịu vật này chẳng ọt phật này chà chẳng hai bàn tha cá thò mà chết dương ở lại cầm nọt bàn tại bà cá rần này trái đón dương miền nó phải đầm miền hai kẹt áo vô chai nhẹ bố cá na vô chai xem mà dương sầm lặng nó phải đầm dương sầm lặng nó cứ thua ở dương bạp dương bạp dương miền bảy hà chân ca nghi dương cờ đèn xe ca nghi chân này chân mình cù ca nam miền hai dương cồng cồng vô chai tai dương chi diêm rô bị thi cài bà trái đón cất ca tự ca nó không khai đã mui tiết nâng hai này phay á nè xong bây tại chân sai nó bây để rơi vỉ lý có quất quất từ bảy giặt mình tên này hay còn bảy chôm nâng bảy hạt bùa đây bà trái đón quất trong pì vậy nâng chà trong pì chân thương mấy cả đói từ rơi ngay để cất ca đang ăn sờ vặt phep mà đài sờ vặt phep cồn hay thưa ấy không may nâng chỉ không may lọ tiền chà bộ ấy khay này cứ khay đại sầm khăn bà sân chỉ chân sai chụp cả này bài này cứ thở tại bài giặt ở miền tây nông nông cá rơi về lìa bạc cô nương tại bờ sân chỉ cả này cá thon mà chết cá na trong năm trong khai hái bờ cả này thì xây mà đại thở ó cô nương cá bao trăm ngày trong tiết kì hàng thạc cô cá thì xây cô úa mà đại sập nương cha cha nhiều đám tháng thì xây cô nương còn là cá bao mà đại sập nương cứ khay cả này bài nương cô trong chuẩn bị mà đại chuông cá chân nam ớt chồng này, tai cả này có chồng khai chồng ngày, có thưa ai biên phá bạc bò cho mùi nâng mà đài đài, chân thương mấy cái đáo ấy, nó phê để cố nát gọt cát, không ớt chồng mà đài. Cái này chồng mà đài, bà cát thơm một chiếc dương miên hà đi phẩy, khẳng, cái áo chồng ta lấy, ta xong bây tờ vẹt có đi kia đài. Vì chân cá bà phê tờ tiệt, chân bàn tha côn, mà tô, chùm đoạn đi, sợ trái chìa mà đài, liệu bọn có bố. Để lẽ bọn chỉ vật đồng bây côn chẳng á. Chà, chẳng hai bàn tha nó bê đại dương rực vỉ lì vô côn thường mấy xong ai côn nâng màu đại thua côn nâng màu đại cần lão cần lộn thua mình miên hà này phải đó ở bụng mà đài. Chà ạ con nè khu ạ con bóng ôn đài con bông thuốc sản phẩm video mùi ní hay nè đài bóng bông nè rin đài cột khách cho nằm cô để bàn sẽ đâm vành mình và hai chị cô tại chạp chà rà nà hay bởi cơ thà chạm bán của thầy chạm cũng áo miên bánh hà cả làng. Ở con nát tôi sẽ cho những chút liên lạc và tỏ tiết bên nít xong phim đưa xong ra bên tay sân. My Destiny viết ra khuyên nhầm chỉ ai phong xuôi bài bật chiếc xa để lúc này ai tạm đàn riêng xây bật chạm thay rồi bỏ lúc này tạm rỉa cả tu tì có bốn ba chữ cá tu tì lấy cơ xa nâng quá từ trái vì sai chế đàm. Bà chư, cứ chỉ có bốn tu tiết bài bệnh chia xa, ai cho lúc nét đăng bị tuổi rìa xây tiếng trăm bay, nâng đập nào chỉ vật rìa xây chỗ lang phòng đài. Lúc nét có ai thua cả tu tiết lấy tu rô sáp, lấy tè, lấy rốt dùn, nâng lấy thôn yêu kia bàn phòng đài. Chấm này ai trái vì sai vinh, pra xâm lạp bót tư hình, nâng tư chông. Xóm download ai lên đi, app My Destiny viết sản phẩm. Tôi sẽ chân phát công mà căn cảm thi hông xoay bài vị trí xa hình chân xâm lạp bóng bó nề rí đã kết hạ trong bàn côn hay ai côn nôm liếp mà xâm nắng đó tháng khuôn ai tháng côn ai khu xa mình sẽ phẹp mình cố dùng bởi trẻ chút bài mình đã khu bán cho mẹ bái cư miên chân nằm rộng cát chân nằm chân lớn hay chân nằm bột chân nằm tháng bầy này phần tác chân nằm đại cua ta bình giặt bình giá anh cứ chân nằm cồn miên chân nằm nạp xe tê tê đại cua bình giặt là bóng nâng chân nằm sầm rạp bông bông đời sầm rạp đời thơ mình chết cứ thở bị giật ở bên tên cả na cả trong thằng ai chồng na khu anh chân ở đâu cả lại đi hai đà cả lòng máu nè cầm cầm cua sa khác coi coi thở ngay ai con coi cả bán dương ai thở bán á tạm có bốn pet ở đó chân ôm mà tha coi mưa video này hay coi chừa chân coi ai hẹp pet ai cầm ai thua mình ở chiếc hai đập mũi bán á bùa dương ai thở bán ta ai cả câu nâng cầm cầm buồn khai bà sân chỉ cả lần này không khen đi bà sân chỉ cả lần này thà tầm rồi quất bầm buồn khai
thử đó không khai đậm mùi đứa gặp đá khai đậm mùi cứ bà bạn này cài phụ ấy bà xin những cái này dân về môn dù bếch sau cái việc con nó tôn xào chẳng còn mình sợ lỡ bếch coi mình về ở đài chà bàn tay đôi dùng vậy chân hạt ấy ban nhầm thì vậy nó không cảm thì ní nó không cho nam bị bòn mà phải bốn hai đam cho nam tiệt bốn đập bấy áo triêm luôn cậu ai thật luôn đăng môn này dù đăng môn này dù chẳng bắt cá này sắp bà bê bà đạo ý luôn rộp mơ bùm bốn khai dân mơ thật có chạp bà đạo có cả miền tây bốn nâng bị khai nà hai bàn tờ cá nó không khai đập mùi nó không khai bầy chẳng mà không khai bầy dân to cho nó khai bầy nâng ca biên không khai bầy tới cư dân họ đài chẳng bà cả này dân ca đọc nông khai tại chỗ đọc khai pram mình nông mà sáng như ná mình cả đọc nông khai chẳng nào mà sáng thì khai pram chẳng nào bị bọn phải pram chẳng bà xin dây cả này có chong miền bọt nông nông chẳng nào mà sáng có ai sở rễ tăng bị chong chẳng nào bị bọn phải bốn đi tự bàn ta khai đập mùi khai đập bì ấy nâng cứ start đi khai đập bì chẳng nào bị bọn phải bốn nâng tự bàn này chẳng cứ cột cát đọc nông mà sáng bởi nhà chà và cả này đừng phải chạy chia thăm ấy cứ miền cả đã chà cả đã nắng cứ dân ai nâng cầm nót tăng bị khai vô mùi dương tiền ưu thì họ thảo bụng mà đáy khai ấy chân côn thời vô ở cát nó không khai ná đâm bay vô ngọc bụng mà đáy nắng ở cạnh ta đi chùm ra ơn chân dân ai đã cầm nót khai bà này thả trâu chân ám trâu khai thảo bàn bí á chân bà xin chìa ngay về lý rớ đại dân thảo về vô về lý đại gọt cát nhưng về trong ngay đã lo cho vừa phục mà đại tiệt bà này thà cô nâng mau chầm rong chầm rán mau tiền cạch tiền nhú mau tiền chui càng nghe ở phục mà đại ở rừng chầm rán mau tiền ạ tạ chơi đặc lo chát chìm cô đại mà nuôi lo nó không sừng cùng chị trò bà rusa chà chân bay khá bông bông khá cận được ắt đo lại nâng nghề chân các cái tháng cận miền lôi vậy nè ha học sập liên là nhóm ưu tiên hò nè hai học sập liên là con quạt miền tầm mùi con quạt rừng ấy cỏ tái quạt ắt bán mờ thả tá phía xa con quạt ai tục lôi hai học sập liên đừng ắt phía xa mà nú về khá nó về đại miền lôi chán anh đừng thua ai quạt chừ về khá miền lôi chán có ai đừng thua ai quạt bọt ở tại chợ đập thời chiều dục lấy có miền đài chà hai chân cá miên lôi tràn má ọt ọt che mình này lôi nằng ban này thả ọt đăng thà vô tật vừa ấy có thể lại bệnh được cái này chắc cho nói sầm khán đài chỉ trộm sầm bạch ai côn mình chỉ lôi gì dương miên lôi mà rồi liên ai côn ọt sầm ma nằng dương phật lật côn đài quát miên việt sna lõ hai quát ai phật lật lôi đài khôn ái cho đài khôn ái hai quát support khu xa chi chiên đài dương miền lôi vô lôi tại cồn mình bật cát thằng cồn nâng vô lôi mình bật cát tha cồn nâng ai vô lôi để dựng miền nâng vô từ cát chỉ lôi tiết bà bằng cát chỉ lôi tiết đại công của sa chầm nong chầm rán cứ ở đi về khác cứ chẳng chắc ban nó không của sa từ cô là phải trốn chỉ biết thay thông thông nơi sập thay rồi cái nào Hồng Kông rồi nơi sang gặp bố cứ quạt khe chầm nong năng khang còn mà tha còn miền tây bố cả từ điệp plan ta cả nó không khai nè hay nó bay cát có từ đây về lý môi tiết ha ta có cả nó không về lý nát đại lõ được thôi con còn chạt con có ai căn ca nghe chấm nụ quạt bàn chia tầm nang vuông từ cô quạt bàn chỉ không may đại lõ bục cô cùng ru cái rơ mau tầng ở chứ nó bay cô nâng cát máu quạt chạt chắc ban của xa bao quát chấm nón ở bốc có mà hà sự thấy chấm nón cốn còn mà hà sự thấy to cứ mà hà sự thấy tại bà sân chỉ khá dân ở ban kết đơn nắng chầm non ở bốc chia mà hai sạch thấy chầm non cốt bay chị bạch sờ màu bạch mùa khơi như ra nè khơi nhỉ ca nơi chầm non dục cùng uôi dục pel mình thắt đi dục pel cho nẹp miên nó không chầm non dục pel sờ mày cao chiêng đại miên chúa mùa mà hai sạch thấy thông thông đấy đại miên chúa khơi nó không dục mấy là bạch mùa bỏ cốn chầm non cốn cứ bạch bỏ để cho dục muốn cứ bạch đôi khi nè sắp dục vậy đi khen nhỉ, ở bốc chia mà hai sợi thay, rồi còn mà đá chia mà hai sợi thay nó không dục vậy, tay mình bật cót thang chầm nón cô nó không dục bốn cót ai cho đôi xí trên này cái đi, chẳng đôi khen nhỉ, nó pe đài
đại dương ao cái đồ cốn mình mình chỉ cái đồ đại miên nằm lại bằng phát cứ về sna là bỏ quạt thà ta về sna là bỏ quạt lõ rư mình lõ cầm nót cho chị ta là bỏ quạt anh nâng cứ cái đồ đại miên nằm lại mà hà sao lơ mình ai cho thay vô mà rồi liên tự ao quạt cái thàn nâng cứ chỉ tro mà hà sao ao quạt ấy mày nè tại bà chỉ về sna là bỏ quạt quạt miên cầm nứt nay vật đất ai cho rô luôn ai bán tụi bay ắt bị dưng có quạt ai rồi bán có quạt chốt chạy bán anh nâng hai vị trí cái đồ đại lo bằng phật sập cồn chẳng ban ban nơi sang gặp bố cái ao đầm lại lơ cà riệp chầm phật manu anh ấy cái hao cà riệp chầm phật manu dân miền cô nó không chăn nam ná nó không khai ná không ngày ná hai riệp chẳng mất đầm bay ở cồn nâng chà tăng bị nó không bố miền ai chịu bố có cái miền riệp chầm nó không nâng đáy nó phải say hồng suy chà chẳng vì chị hồng xoay thì chẳng ai khu mê nâng miên sọc gặp hiệp lõ tăng bị khả năng phúc kỳ điệp tăng bị khả năng phúc hay cát máu chẳng bạn bạp ná dân cần đọt bạn anh nâng nơi khả năng sang gặp phúc kỳ hào project thông project nâng thông chẳng ca riệp hồng xoay kỳ hào hồng xoay phù mực rứt tiết hồng xoay phù mực rứt chứ project thông ở đây tại hẳn ní cứ ca phần lật mà nụ phần lật việt nam mà nụ và đây thay dân cầm nọt việt nam ai không may nắng, dân cầm nọt prom để khách ai không may nắng. Phục mà đấy, cái miền trầm lại đắng, cái chắc chắc cái hiệp tụt môn ai còn cái đà. Chà, chắn trầm lại nắng hai đà tha, nó còn cho nam nít trong dậy tăng pipon một phải buồn đi tờ. Chà, chà. Bay ao, bóng bọn dân, còn ban triêm luôn bàn hai mì giáng. Được không vậy chẳng cầm nọt, bóng cầm nọt sấy, cầm nọt bàn tan thì. Mà thấy vậy bàn là nơi không nạ hiền dữ, rồi có ai บ่เรียนบ่គាត់អត់បានរៀនគាត់ក៏មិនដឹងថាធ្វើម៉េចដែរចាតែបើនៅក្នុងថ្នាក់រៀនបរិញ្ញាហើយបរិញ្ញាយកទ្វីនបានហ្នឹងអ្នកគ្រូគាត់ខ្លួនបានទៀតចាបានទៀតយកទ្វីនសម័យឥឡូវនឹងនីកាខ្លួនបើគាត់ខ្លួនហ្នឹងស្រីមួយប្រុសមួយក៏យ៉ាងកាន់តែល្អចាចាអរគុណអ្នកគ្រូអរគុណអ្នកសុខសិរីជនយើងនឹងស្ដាប់ការណែនាំពីអ្នកគ្រូបន្តទៀតនៅវគ្គបន្តពេលនេះសូមពេលវេលាសម្រាប់អន្តិសិន My Destiny វាសនា ខ្ញុំ ជា App Hong Soy បែប វិទ្យាសាស្ត្រ ដែល លោក អ្នក អាច តាម ដាន រៀនសូត្រ ប្រចាំ ថ្ងៃ របស់ លោក អ្នក តាម រយៈ ការ ទស្សន៍ទាយ ក្បួន ប៉ាជឺ ការ ទស្សន៍ទាយ លេខសាស្ត្រ និង វាស់ ទិស ត្រី វិស័យ ជា ដើម ប៉ាជឺ គឺ ជា ក្បួន ទស្សន៍ទាយ បែប វិទ្យាសាស្ត្រ អាច ឲ្យ លោក អ្នក ដឹង ពី ទូរិស័យ ទាំង 8 និង ដំណើរ ជីវិត រិស័យ ចុះ ឡើង ផង ដែរ លោក អ្នក ក៏ អាច ធ្វើ ការ ទស្សន៍ទាយ លេខ ទូរស័ព្ទ លេខ ផ្ទះ លេខ រថយន្ត និង លេខ ធនាគារ បាន ផង ដែរ ចំណែក ឯ ត្រី វិស័យ វិញ ប្រើ សម្រាប់ វាស់ ទិស ហេង និង ទិស ឆុង សូម ដោនឡូត ឥឡូវ នេះ App My Destiny វាសនា ខ្ញុំ ទិដ្ឋសិក្ខាសាលាកុំជាបន្តមកកាន់កម្មវិធីហុងស៊ុយបែបវិទ្យាសាស្ត្រចាបងប្អូនដែលបានស្ដាប់នៅអ្វីដែរអ្នកគ្រូណែនាំមានប្រសាសន៍ពីវគ្គមុនសង្ឃឹមថាលោកអ្នកនឹងជឿហើយអនុវត្តហើយព្យាយាមធ្វើយ៉ាងណាកុំឲ្យការផ្ដល់កំណត់មកកូនអាចមានបញ្ហាដល់យើងឬក៏យើងត្រូវតែជាពុកម្ដាយគឺមានទំនួលខុសត្រូវលើជីវិតរបស់ពួកគាត់អញ្ចឹងនៅក្នុងសំណួរបន្ទាប់ឲ្យខ្ញុំចង់សួរអ្នកគ្រូបើសិនជាអាចតែថា
nát con nung bì khai nát tay trong trăm bì bằng bì bôn đi đâm bì con cát mãi trăm nung trăm bì bằng trăm sáng chan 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 chứ thường mấy ở cả nước nông bẹt cả đá chập bị bẹt cả đá nông nam bị bòn phải buồn tới gần nữa ok tái thường mấy cái đó cá cũng mấy hôm bị ngày tì mà phải mua khai đập pì nông nam bị bòn phải pram ở ban môn ngày tì mà phải mua khai đập pì nam bị bòn phải pram cứ chăm nam mà sang tất cả mà mình chơi tới châu một mì mình bật chăng lên châu một mì châu một mì cứ dân bị sao mà mờ tham một mì nè cô nà ly tham vô côn nam mà sang hên mình hên tại cà bích
ើតខុសបាត់ហើយហ្នឹងចាដល់ពេលវេលាដែលត្រូវកើតបាយទៅចូលមមីបាត់ហើយហ្នឹងសែនមមីឲ្យចូលមមីហើយគាត់ថាឆ្នាំថ្មីចាដល់ពេលខ្មែរយើងភាគច្រើនក៏រាប់ទៅចូលឆ្នាំខ្មែរចង្ការទៅរាប់ចូលឆ្នាំចិនបានចូលអញ្ចឹងការពិតអត់ទេតែសែននំអ៊ីហើយគឺចូលឆ្នាំថ្មីហើយដូចខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងថាតើមេរៀនណាត្រូវមិនត្រូវយើងយកនឹងមកហើយបើយើងកើតក្រោយថ្ងៃទី26ខែ12កូននឹងមកក៏អត់បាន support យើងនេះខ្លាំងដែរតែបើសិនជាកើតមុនថ្ងៃទី21ខែ12កូននឹងគឺចំឆ្នាំដែលយើងត្រូវការចាឆ្នាំនឹងគឺធ្វើឲ្យយើងបើកឱកាសមកឲ្យឪពុកក៏ល្អម្ដាយក៏ល្អទាំងពីរនេះណាជុងកាលមិនឡើងតំណែងក៏ទៅឡើងតំណែងដោយយើងប្រឹងហើយកូននៅពេលដែលយើងបង្កើតហើយមិនមែនចប់ទេណាទៅចិញ្ចឹមហើយបើកូននឹងកើតមកគាត់អត់រៀនគាត់លេងតែហ្គេមយើងក៏ឈឺក្បាលដែរអញ្ចឹងមិនថានៅពេលដែលយើងគេហៅថាផលិតមនុស្សផលិតឲ្យអស់គ្រប់លក្ខណៈក្មេងក៏ត្រូវតែឆ្លាតសុខភាពគាត់ល្អសុខភាពល្អកតញ្ញូស្រឡាញ់ឪពុកម្ដាយជួយការងារឪពុកម្ដាយជួយចម្រុងចម្រើនឪពុកម្ដាយឪពុកម្ដាយតែប៉ុណ្ណឹងគឺសប្បាយចិត្តដែរតែក្មេងខ្លះអត់ទេណាកើតមកបង្ហិនបំផ្លាញឪពុកម្ដាយអាញ់តែឪពុកម្ដាយមានលុយទិញម៉ូតូទៅហោះយកទៅបង្ហោះយកទៅបំផ្លាញមានអីដល់ពេលអញ្ចឹងគេហៅថាកូនបំផ្លាញអញ្ចឹងសួរថាពុកម្ដាយក្រំទ្រូងដោយសារកូនណាអញ្ចឹងក្នុងខេសហ្នឹងហើយតែយាយដែលខ្ញុំតែនិយាយថាបើកូនមកកតញ្ញូកូនមកជាកូនដែលស្រឡាញ់ឪពុកម្ដាយ support ឪពុកម្ដាយជួយឪពុកម្ដាយចម្រុងចម្រើនកូនអត់ធ្វើឲ្យឪពុកម្ដាយពិបាកចិត្តទេចាអញ្ចឹងការផលិតមនុស្សមិនជារឿងស្រួលទេជារឿងដែលហានិភ័យខ្លាំងជារឿងដែលយើងត្រូវរៀបចំល្អល្អណាស់បើយើងគិតថាចង់ឲ្យគាត់ខ្លាយជាក្មេងអាឆាលយៈហ្មងគឺយើងពិបាកនឹងរៀបត្រូវឲ្យម្ដាយនឹងត្រូវ follow តាមយើងគ្រប់ហ្មងបានក្មេងនឹងកើតមកជាក្មេងអាឆាលយៈហើយម្យ៉ាងទៀតបើករណីគាត់ចង់បានកូនគាត់នឹងណាជាក្មេងអាឆាលយៈគាត់ចង់បានកូនគាត់នឹងដើរកលងធោះតែគាត់ធ្វើអំពើអាក្រក់ឪពុកម្ដាយគាត់ធ្វើតែអំពើអាក្រក់ឯងចឹងកូននឹងឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំរើសវេលាឲ្យកូននឹងចំថ្ងៃ10ខ្ញុំឧទាហរណ៍ចំថ្ងៃ10ខែ9ម៉ោង7ចៃដនកូននឹងកើតនៅក្នុងថ្ងៃ9ចឹងខុសបាត់ហើយកើតមុនវេលាដែលខ្ញុំឲ្យបាត់ហើយចឹងខុសបានន័យថាកូននឹងអត់បានមកដោយកលលធម៌តាមអ្វីដែលយើងចង់បាននេះចឹងអ្នកដែលណែដែលចង់ផលិតមនុស្សបានន័យថាចង់ឲ្យកូនមក perfect កូននឹងដែលល្អខ្លាំងចំណុចសំខាន់ឪពុកម្ដាយទៅធ្វើបន់ឲ្យច្រើនធ្វើបន់បញ្ជូនបន់នឹងឲ្យកូនបញ្ជូនបន់សុំឲ្យកូនខ្ញុំកើតមកនៅក្នុងចំពេលវេលាដែលខ្ញុំចង់បានយើងធ្វើបន់ឲ្យច្រើនបើមិនអញ្ចឹងទេរើសវេលាឲ្យកើតមុនជួនកាលពេទ្យឲ្យកើតមុនមួយអាទិត្យឬក៏ពីរអាទិត្យចៃដនកូននឹងកើតមកមុនមួយខែអញ្ចឹងចៃដនមិនណាមិនមួយខែនឹងទៀតកើតនៅក្នុងខែ7ទៀតអានឹងយើងកុនណានឹងរើសវេលាមិនខ្មិចគយសុកសុកសុកសុកឈឺពោះគេបានន័យថាគេអត់ឲ្យគាត់កាយវាសនានៅពេលដែលគេអត់ឲ្យគាត់កាយវាសនាហេតុផលអីគេបានន័យថាវាសនារបស់គាត់មិនមែនវាសនាអ្នកមានទេគេមិនតម្រូវគាត់កាយគាត់ទៅមកទទួលកម្មការទទួលកម្មនឹងបញ្ហាមកពីអីជួងការមកពីឪពុកម្ដាយគាត់ធ្វើអំពើមិនល្អគាត់ទៅប៉ះពីអ្នកណាគាត់មានបាបច្រើនអញ្ចឹងទៅគាត់ចង់ការពារកូនគាត់គាត់បានទេបាបនឹងទៅធ្លាក់នឹងកូនទេអានឹងចឹងមកខ្ញុំតែនិយាយថាចង់ឲ្យមេដីជួយតាល់តែយើងគប់បីនឹងមេដីនឹងគប់បីជាមួយមនុស្សដែលនៅជុំវិញខ្លួនយើងអានឹងចំណុចសំខាន់យើងចង់ឲ្យមេដីជួយយើងតែយើងបែរជាមិនគប់បីជាមួយមនុស្សដែលជុំវិញខ្លួនយើងមេដីក៏មិនជួយយើងដូចគ្នាចឹងខ្ញុំតែនិយាយថាអំពើល្អគឺចំណុចសំខាន់បំផុតក៏សុបិតតែចិនសែក៏ដូចគ្នាដែរបើចិនសែនឹងធ្វើអំពើអាក្រក់ចិនសែនឹងអាយុអត់វែងទេចាឆោនក្នុងមួយរយៈចុងក្រោយក្នុង3ឆ្នាំចុងក្រោយនេះណាអ្នកដែលរៀនជំនាញចិនសែប៉ុន្តែរៀនមិនដល់នៅពេលដែលរៀនមិនដល់ហើយគាត់យកវិជ្ជានឹងទៅធ្វើនៅក្នុងខុសខុសតបប្រាស់គេគៀបចំបាត់គេហៅគេប្រវាញ់បោកប្រឆោតគេធ្វើក្នុងផ្លូវខុសខុសគឺធ្វើគាត់អាយុខ្លីស្លាប់ច្រើនណាក្នុងកំឡុងពេល3-4ឆ្នាំនេះគឺស្លាប់ច្រើនហើយមកលក្ខណៈបែបគាំងបែបដងគ្រោះថ្នាក់គ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ចប់គុកឯក៏មានណាអញ្ចឹងបានថា
nhóm tay là như vậy thang nhóm p nhóm bự nhóm tay tập đá sa đó chỉ tập bộ miên nào vậy đây bắt bị sao đây nhóm từ tù dục ban đây nhóm đào mau nhóm khơi master thông thông hạt ấy còn chọc cháy hạt ấy còn lang rồi hốt hạt ấy thông mà đang chỉ vật mà nuôi miên lang miên chọc tay hạt ấy bàn bộ còn lang rồi hốt còn ắt lẽ tại sao ấy vì miên chuẩn bị tầm khăn tầm khăn đây dân tập ca biệt luôn hay vì chia sầm đợi tầm khăn nó cứ tìm mới ở là chờ chờ bảo pran này nè nó cứ chậm đợi tầm khăn này tí pi vô bị chia tập pran nó không phải là o dân bị chia hông xoáy bà sơn này dân riêng cho anh á smart nó bị chia tiêu và đà dân đăng môn nơi đường ra đây bầm rồng đằng cả hai dân đăng môn về na dân sập chà chà dân đăng môn bởi vì dân thuộc bon trán dân miền ốc cá nâng cài về sna dân ban miền ốc cá nâng tòa dụ dân ban tại hạ say lực luôn dân tha tá dân miền bon cướp con nâng nông cá cài bẻ ọt lỡ họ đập bay khang chúng ta bà sơn dân bản đồ dân sập hai đằng luôn làng với nhá ta sai sắp hiện rồi nhưng chưa tham mà bà tê miền nát thơ cũng bờ khỏi cua đời sai ấy nâu pe đại dân lực tứ cứ dân nâng khờ nha tha nẹt đại thợ bát nâng chụp được ấy nó pe đại sập từ chẳng nó pe bà quất miên ở cả nàng mau vinh cứ quất lấy thợ cởi chứ còn nó pe khác như vậy ha hát ấy ban một nữ ở ban cất đà chậm nói nằng tai rương nó với chuyện rương phật chà em nói ta sập hết cứ sập ta sập hết cứ sập bài tai miên nẹt lực từ á mà dục rồi bị dục quất mau vinh hay nẹt nâng cứ trăng mỏng cứ ắt hiền thợ bát nẹt này hay quất lấy cất lên sẵn lánh lôi mong nên á cứ cất thôi tạm bờ âm bờ là oai. Dạ, ông con chờ nè, cô ông con đã hai ta mình đã video đừng thiên bát nơi sao bà đàn đi có chun bờ ơi bong bong sợi dây mạ mạ đại ca chín năm rồi ca chín năm chơi lâu nè chín năm vóc. Dạ, ơi chun bờ, dạ ơi bầm non phát na ca đẹp trăm planning get pregnant, dạ miền tây bùa ở ban sầm rác hay nơi bề đại con cát má của chun bờ bong bong từng ao chụp nè tiếp đi chấm ran nè sực lấy sọc, dạ con sập cả tạm đàn video sập đàn ấy dừng chụp nơi sập đàn cào chơi bắt đầu tiền, dạ cùng tay nghe từng ao sầm nhạt trong việc gì.